Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib hmov tshua sawv daws. Qhov nej tab tom pom ntawm no kuj yog hais tias cua loj kawg nkaus na, hnub no twb yog vas thib 21 lawm. Tam sim no 4 moos kheej 4 moos 30 no na, ces cua kuj yog loj kawg, cua nplawm si mas, tsaus ntuj zus mas txias zias xwb tsoom phooj tsoom ywg na, tsaus ntuj zus ces no zus xwb na, cua nplawm ntws no na. Nyob rau sab teb chaws Npaus Lis Kham Xais no kuj yog tseem no no kawg nkaus thiab na, cua tuaj txias zias tsaus ntuj zus ces cua tuaj txias zias xwb na tsoom phooj tsoom ywg na. Cua mas nplawm si ntoo mas rawv nris li qhov nej pom no, cua mas nplooj laim pes txias qhov nej pom no xwb na tsoom phooj tsoom ywg. Cua mas loj kawg thiab na. No no kawg nkaus li na tsoom phooj tsoom ywg na, tsaus ntuj zus ces cua nplawm ntws li no xwb na tsoom phooj tsoom ywg na. Nej saib tej ntsis ntoo no mas cua cuag dab tsi no, luaj ntoo mas laim pes txias, ceg ntoo mas rawv nris li qhov nej pom no xwb na. Tab tom no no cua tuaj, cua tuaj, tuaj loj kawg na. Tam no los kuj yam nkaus, tam no ces cua nplawm ntws luaj ntoo mas laim pes txias li no xwb na. Paub tias yav ntuj los nag los yuav ua cas na. Cua loj kawg nkaus li na tsoom phooj tsoom ywg na. Los tau ob peb hnub no ces yeej tseem no no kawg nkaus. Twb yog lub ob hlis twb yog peb hlis na tab sis yeej tseem no no tsaus ntuj zus ces thaum ib tag hmo ntawd ces txias zias xwb. Tsis muaj pam vov tsis muaj, tsis tshua zoo hnav ces koj ces tshee nkuj nkaws xwb na tsoom phooj tsoom ywg na. Li ntawd na, muaj li cas mam yees rau nej saib ntxiv na. Kuv maj mus hauj lwm thiab ces kuv mus hauj lwm na tsoom phooj tsoom ywg na. Me nplooj xyoob nplooj ntoo laim pes txias li qhov no zeeg daj pes vog. Tej no mas nplooj xyoob nplooj ntoo kuj yog zeeg cuag dab tsi, kuj cua nplawm ntws li qhov nej pom no xwb na. Kho siab kawg nkaus. Tam no lawv cov ntoo maib xav lawv coj ncig lawv lub tsev so na. Peb los pw ntawm lawv lub tsev so xwb ces rau qhov tias tod tsis muaj chaw txaus pw ces lawv xauj no rau peb pw. Ces cov nplooj xyoob nplooj ntoo cov ntoo mas rawv nris li qhov nej pom no xwb, tej nyuag ub nyuag no khib nyiab mas ya nplog ntias xwb tsoom phooj tsoom ywg na. Nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg daj pes vog no ho, cua mas nplawm si no ceg ntoo mas rawv nris ho nplooj ntoo xyoob nplooj ntoo mas laim pes txias, cua mas nrov phij phij fwj fwj li no xwb, no kawg nkaus tsoom phooj tsoom ywg. Li ntawd kuv maj mus hauj lwm thiab ces mam sib ntsib dua na tsoom phooj tsoom ywg na.